Hay algo que sucede en mi casa que se llama la Guerra de los Ronquidos, que es un juego que jugamos con mi mujer todos los domingos a las 8 de la mañana cuando se despierta Pedro. Sucede la Guerra de los Ronquidos, que la Guerra de los Ronquidos consiste en que es un juego en que el otro participante sabe que vos estás despierto, ambos sabemos que el otro está despierto, pero el que ronca más fuerte se queda en el colchón. Eso lo sabemos. 8 de la mañana, llora Pedro. Yo. Mi mujer. Yo. Se despierta Juana. Mi mujer. Los vecinos, hijos de puta, sabemos que están despiertos. Atiendan a esos nenes. Atiendan a esos nenes. Yo.